Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Alladzi tatimmu bi ni'matihi as-salihat. Alladzi amattana bi ni'matil amni wal iman, wa amattana bi ni'matis salamati wal islam. Wassalatu wassalamu ala nuril anwar, wa ala sirril asrar, wa ala miftahi babil yasar, sayyidina wa habibina wa uswatina, sayyidina Muhammadinil Mukhtar, wa alihil akhyar, wa ashabihil athar. Ma'asyiral muslimin, sininna tomatoa malebbi'ku nennia silessureng malebbi'ku iya engkai ipakaraja nennia ipakatanre ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, ilalenna iya wenni madecengnge, de'na gaga ada kaminang sitinaja nennia kaminang masero lebbi yaddampe-rampeang nennia ipaddiolo ilalenna iye wenni mabbarakka'e sangadinna werekkada alhamdulillah. Nasabari nato pada engka pole ilalenna iye onrongnge, pasilennerengngi siddie pakkasiwiang battoa nennia pakkasiwiang malebbi sebagai sarana dan bukti kecintaan kita dan kesyukuran kita kepada Allah. Semoga dengan ibadah-ibadah yang kita lakukan, mancaji lalengngi koromai nassabari narilolongengngi asalamakenna lino, kuitu paro pemeng asalamakengngi ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, salawat nennia mappassalama ri mallupaiwi makkiringengngi ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang nabi yang dijadikan oleh Allah sebagai uswah dan qudwah, mancaji akkacuereng nassabari idi tolinoe nawedding yola laleng asalamakenna. Olehnya itu, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, yako to melo makkapesa-kapesa ri laleng iya weddingnge nassabari laleng asalamakengnge, yang bisa dijadikan sebagai prinsip yang pertama, makkeda iyajitu situngeng-tungenna pakkasiwiangnge. Ibadah-ibadah yang kita lakukan selama hidup ini adalah bentuk penyerahan hak-haknya Allah dan hak-haknya kita kepada Allah. Appunna-punnanna memeng Puang Allah Ta'ala ri atanna. Gangkanna, yeko engka tau lino melo male rapang, sebuah prinsip yang sangat besar, makkeda aja murennuangngi alemu, iwerekko appunna-punnangeng madeceng ri lalenna akkatutongemmu, narekko de' nasukku batemu pasilennerengngi appunna-punnanna Puang Allah Ta'ala ri sesemu. Jangan pernah kita berharap mendapatkan hak-hak terbaik kita dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau kita belum sempurna memberikan hak-haknya Allah terhadap dirinya. Dan ibadah ini, pakkasiwiang iya engkai ipapole ilalenna iya wettue, adalah bentuk penyerahan hak-haknya Allah terhadap diri kita. Nasaba magai, ipahangi madeceng idi tolinoe, sininna agaga iya engkae napaddibolangekki Puang Allah Ta'ala, appunna-punnanna maneng Puangnge. Kalaulah itu adalah haknya Allah, maka engka matu nengka wettu nasinga tacciddi-ciddi Puang Allah Ta'ala anu iya engkae pura simata nawerekki enrengnge napinrengki. Itulah sebabnya Pangulutta Imam Ibnu Abbas dalam sebuah hadits qudsi napattongengi iwe agagae. Aga bicaranna Pangulutta Ibnu Abbas? Dalam sebuah hadits qudsi itu disampaikan, "Lastu binadhirin fi haqqi abdi hatta yanzura fi haqqi." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "De' nengka ujampangi atakku narekko de' namakanja batena palauwi appunna-punnakku. Lettu makanja'na batena pasilennerengngi appunna-punnanna alena ri aleku." Maka inilah hakikat daripada ibadah itu. Maka orang-orang yang beribadah, mereka yang tegak berdiri di antara salatnya, mereka yang ruku dan sujudnya disempurnakan di tiap-tiap salatnya, maka sejatinya itu adalah jalanmu kepada Allah untuk mendapatkan rahmatnya Allah. "Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin." Nasaba sininna masena Puang Allah Ta'ala, de' gaga laleng acawekeng runtu'i masena Puangnge, sangadinna to maccae mappideceng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, allalengenna iyewe wennie, Pak, aga iya engke ipapole ilalenna iye kesempatangnge, sitongeng-tongenna mancaji lalengngi nassabari nariwedding iruntu irio simatane Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko mase'na Puang Allah Ta'ala ibolai, majeppu de'na gaga aga-aga mawatang wedding ipukengka ilalenna kattoto linota. Kalaulah orang lain, tabe, kalaulah orang lain nitai to malelengnge makkasiwiang makkeda magi mana narejjingi alena. Tapi narekko to madecengnge pakkasiwianna tatanai, matana ga tajama pakkasiwiangnge nakkeda de', berarti itu adalah indikasi makkeda itu tauwe siengkanni masena Puang Allah Ta'ala. Nasaba masenami tu Puang Allah Ta'ala nawedding nassabari namarommo ipigau iya manenna pakkasiwiangnge, Pak. Coba kita lihat, siaga eganna pakkasiwiang iya engke ipapole, Pak. Ibadah-ibadah yang kita lakukan, yang kita mengharapkan rahmatnya Allah. Maladde ipurennu nennia maladde isappa mase'na Puangnge. Makana de' napaja napatu-patukaki tu agamana Puang Allah Ta'ala. Sappa iriona Puangnge, lellungngi mase simatana Puang Allah Ta'ala. Karena itu tadi dalilnya, "Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin." Iye mettomi tu nawedding macawe masena Puangnge, narekko itu tauwe, Pak, malelengngi pigau i decengnge. Deceng agi-agi, Pak, ijama, insya Allah macawe itu masena Puang Allah Ta'ala ri idi. Pakkasiwiang iya engke ipapole, deceng akhira iya engke ipasilennereng, deceng ripadatta rupa tau iya engke maladde ipapole, appidecetta ripadatta to ripancaji maladde e ijampang. Semua itu adalah jalan kebaikan. Maka pastikan tungke-tungke deceng iya engke ipapole, Pak, mancaji allalengengngi nariruntu masisi matane Puang Allah Ta'ala. Iyetona tu saba'na ilalennai sempajangnge, biasa tu maladde irita tauwe, Pak. Siapa orang-orang yang mampu mempersiapkan dirinya betul-betul menghadap kepada Allah. Satu contoh, ini mega ladde biasa tau, Pak, maddupa-rupattu irita tauwe narekko kama'i. Ta coba gare perhatikangi, iyako massempajangi tauwe, Pak, iyako melo'i massempajang, maddupa-rupattu, Pak, tettonna tekko kama'i. Engka tau, Pak, iyako makkedani tauwe ko kama'i, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," tettong memenni. Biasa ki mita tau makkoro? Biasa ki mita? Tapi engka to tau, tabe, tabe. Engka to tau, Pak, iye pa natettong, iyako makkeda tauwe, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah." Biasa ki mita? Engka to tau makkue. Bahkan engka to tau, iye pa natettong, iyako cappu sisengngi kama'i. Kira-kira ko idi to mette massempajang, mette mabbere jama, kira-kira kega biasa marommo tajama? Iyegaro ko mula-mula kama'i tatettong memenni, ataukah iye pa tatettong ko makkeda tauwe, "Hayya 'alas shalah," ataukah iye pa tatettong narekko makkeda pakkamae, "Qad qamatis shalah," atau iye pa tatettong narekko paja sisa pitte kama? Kira-kira kega marapa tajama? Iya, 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 iya. Pakanjaki. Pakessingngi. Yang pertama ada? Ada yang pertama. Saya yakin ada yang pertama, Pak. Siapa yang pertama itu? Orang yang qamat itu. Iro to kamae. Apa de'na mungkin kama alena narekko de'na tettong. Satu. Yang kedua, perlu tapahangi. Dan ini banyak orang tinggalkan, Pak. Yang kedua, iyako manuru pattarona pangulutta Imam Abu Hanifah, ternyata itu tettonna to kamae, Pak, maddupa-rupa metto. Jaji, iyako engka to matu tito ko bunga tettong, nappa bunga kama, tipa aja tapassalai. Engka to tettong ko makkeda tauwe, "Hayya 'ala shalah, hayya 'alal falah," aja tapassalai. Karena memang ada pendapatnya. Yang pertama, makkedai pangulutta Imam Abu Hanifah, iyero idi to meloe makkacio ri imangnge ko to massempajang, ini pendapat yang pertama, iye pamutettong narekko makkeda tauwe, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah." Yang berdiri pada saat kalimat ini berarti pattarona pangulutta Imam Abu Hanifah napake. Siddiniro. Yang kedua, iye tosi narekko pattarona pangulutta Imam Malik, iyeko pattarona pangulutta Imam Malik, makkedai pangulutta Imam Malik, de to tu gaga batasanna. Meloko tettong ko bunga kama i tauwe, makanja. Mattengnga-tengngapi matu to kamae nappa ko tettong cocok to. Cappupi kamae matu nappa ko tettong jaji to. Kalau menurut mazhab Imam Malik, maka tidak ada batasan pada kalimat-kalimat iqamat ini. Artinya adalah, idi mani bawang kega tonri masagena. Yekko mabela-belaki monro massempajang sunna, assija-sijaki makkedde, sarekkoammengngi wedding taliseri jiji mammulangi. Yekko okkoki jiji mammulangnge monro tettong, meloki pake pendapatna Imam Malik, jaji to. Meloki makkatenni ri pendapatna pangulutta Imam Abu Hanifah, cocok to. Dua ni. Lantas, pattaro nomoro tellue, pattaro nomoro tellue, pattarona pangulutta Imam Syafi'i. Utanaiki jolo idi. Mazhabna mukki Imam Syafi'i. Hah? Imam Syafi'i mu yakkatenni to? Tongemmo? Tongemmo ga? Tapi engka pendapatna. Iyeko pattarona pangulutta Imam Syafi'i melo takkatenni, iye patu tatettong narekko cappu i kamae. Makkedapi matu pakkamae, "La ilaha illallah." Berarti, iyeko iye melo takkatenni, iyeko pangulutta Imam Syafi'i takkatenni pattarona, onroi memenni jiji mammulangi. Nasaba magi, de natemmangki yolli ko mujokka, nasaba magai, pura memenni mupassadia alemu, iye nacappu kamae atterruna makkedde. Iyako pendapatna pangulutta Imam Syafi'i yakkatenni muti melo marimunri, kamma kalellengngi nitaki tau nasaba magai, iyenaro saba'na Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, pentingnya kenapa kita mengisi saf-saf awal itu, sarekkoammeng takkataro memenni jijie inappa ipammulai sempajangnge. Kekanja'na. Ternyata masih ada pendapat yang keempat. Apa pendapat yang keempat? Pattarona pangulutta Imam Ahmad ibnu Hambal. Ini yang banyak dipakai di Arab Saudi. Mazhab Hambali. Aga naseng pangulutta Imam Ahmad bin Hambal. Iyako engka tau melo makkacio ri imangnge. Makanya orang-orang yang berangkat haji dan umrah itu pasti lihat seperti ini. Aga nita, iye pa natettong tauwe, Pak, mala jiji, iyako makkeda to kamae, "Qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah." Ini mazhabnya Imam Ahmad bin Hambal. Ketika seorang muqimat itu mengatakan, "Qad qamatis shalah," nappa itu tettong. Kenapa? Karena itu yang diperpegangi di sana. Iyero akkatenningenna ti okkoro. Olehnya itu, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kenapa saya sampaikan seperti ini? Nasaba narekko meloko missengngi allalengenna decenna lunra'na pakkasiwiangnge, Pak, pada saat kita sebelum salat itu diri kita ini sudah kita persiapkan. Ipassadia memenni aleta. Ipassadiangeng memenni aleta narekko meloki yolli. Kenapa? Karena orang-orang yang bagus persiapannya, maka itu akan terbawa dalam tiap-tiap gerakan semuanya mengirita, Pak. Madeceng irita ti massempajang. Maka yang pertama, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, makkeda itu sitongeng-tongenna, Pak. To makkaceccengnge ri masena Puang Allah Ta'ala, insya Allah, iyanatu to maladde mareppe ri ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Caranya bagaimana? Ibadah-ibadah yang kita lakukan ini adalah jalan kita mendapatkan rahmatnya Allah. Ipakkasiai papole, Pak. Kan banyak yang seperti itu. Jadi, yaitu agamata, Pak, makanja ladde takkatorokenna. Ini juga ada yang pernah tanya, makkeda magatosi pale naseng iro makkunraie, apalagi nang esso Juma'i, mega makkunrai, Pak. Iye ko de'na jokka massempajang okko masigi ko Juma'i, iye pa napasilennereng sempajang lorona, soro topi, Pak, Juma'i. Di? Makkogaro? Makkogaro? Ibu, makkoboro, Bu? Iye pa tassempajang loro ko bolata narekko soroi, Pak, Juma'i, di? Makkogaro? Makkomoro? Nito padaki. Pakanjaki ya. Akali tutuki. Ini yang terjadi, Pak. Iyako engka makkunrai, de'na jokka majjuma, karena memang wanita itu tidak diwajibkan seperti laki-laki, de'na cocok ipake itu makkeda lisupi to pole majjuma na to massempajang loro, de'na cocok. Iyero weddingnge pake anu makke'ero, to weddingnge pake anu makke'ero, Pak, yang pertama, to iya engkae maringeng-ringeng lasanna. Contoh, iyero idi burane ko to jokka majjuma, ka biasaki mammulangeng wettu. Tapi iya ko tasedding-seddingngi aleta mapeddi-peddi ulutta, na depa to jokka majjuma, na depa to jokka majjuma, wedding satu depa na to massempajang loro. Magi na de' nejama loro ri ammulangeng wettunna, aja amma kasi de' topa napaja Juma'i, napaja lasakku. Jaji engka mopa allalengeng udapi Juma'i. Ini. Ini, Pak, ya, saya ulangi. Iya ko maringeng-ringeng moi lasatta, na de' tarapi i ammulangeng wettunna Juma'i. Nappa nabaca te sumbangengnge, napoleki peddi ulu. Tapi macawe mo bolata pole masigi'e, nappai matu umpamana nabaca katobba kaduai pakkatobbai. Tappa lennye peddi ulutta, mestinna ro nangngi idi, iya ko makkatobbani tauwe ko maladde i lasatta, assempajang memenni. Sempajang loro memenni, apa de' tolo masigi. Tapi aga saba'na na ipattanjeng, wedding amme kasi lennye mopa lasa ceddekku, nagangkanna udapi mopa Juma'i. Agar saya bisa dapat Jumat. Tapi kalau perempuan tidak bisa. Iyatu makkunraie, iya natama na wettunna Jumat, assempajang loroni. Nasaba magai? Karena kita mendapatkan kemuliaan awal waktunya. Nasaba de' to hadere okko masigi. Ini penting hadirin yang dimuliakan oleh, nasaba wettu-wettu kita jaga. Itu setiap saat kita kerjakan. Makanya hadirin yang dimuliakan oleh Allah, iyanatu saba'na nakkeda Nabitta, iya ko melo ko mite tau kaminang madecengnge, iyanaritu to simata makkaresoe tamba-tambaiwi pahanna ri tujunna agamana. Seperti yang kita lakukan seperti ini, ini kan menjadi jalan. Mancaji allalengengngi, Pak, nassabari natattambai pahangnge ri tujunna agama. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, bahwa orang-orang yang selalu mencari rahmatnya Allah, yang pertama tadi adalah orang-orang yang istiqamah berbuat baik. Mannennungengngi pigau'i deceng. Mannennungengngi pigau'i pakkasiwiangnge. Mannennungengngi pigau'i pappideceng iya engka iya perintah ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, jalannya orang untuk mendapatkan rahmatnya Allah dengan majelis ilmu. Aga iya engka ipapole makkukue. Orang-orang yang istiqamah untuk bermajlis. Dan yang ketiga, iya ko meloki runtu rio masena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Yang ketiga, aja lalo ko nengka warani gau bawangi tassiddi rupa tau. Apa iya ko mugau bawangi tassiddi rupa tau, Pak, marejjing-rejjing itu masena Puang Allah Ta'ala tabolai. Saya bisa pastikan, orang-orang yang menzalimi sesamanya, apapun bentuk kezalimanmu terhadapnya, maka mustahil kau akan mendapatkan rahmatnya Allah. Iyanatu naengka adanna Nabitta. Aga werekkadanna Nabitta? "Man la yarhamin nas, la yarhamillah." Nigi-nigi tau, Pak, de'na maladde makkamase ri padanna to ripancaji, lebbi pi Puang Allah Ta'ala de'na maladde makkamase ri itu rupa tau. Ini adalah prinsip. Iyanatu nakkeda to panritata. Yeko de mulle taro mase padammu rupa tau ri tekke waramparammu, saro maseko ri ada-ada iya weddingnge nassabari nappideceng ri rupa tau. Yeko de mulle taro mase nasaba gau-gau madecemmu, saroko mase nasaba weddinne musampo-sampo ja'na padammu rupa tau. Yeko de mulle taroi mase nasaba musamponai taripana tassiddi rupa tau, saroko mase nasaba weddinne millau doang decenna tassiddi rupa tau. Itulah sebabnya salah satu jalan doa yang paling cepat, paddoangeng kaminang malessi natarima Puang Allah Ta'ala, di antara sekian banyak doa yang bisa kita ucapkan adalah doa zahrul ghaib. Apa itu doa zahrul ghaib? Illau doangeng tassiddi rupa tau, Pak, rigau engkana de nissengi padatta rupa tau nillau doangeng alena. Itu adalah doa yang cepat diijabah oleh Allah. Malessi tu, Pak, itarima paddoangeng bangsa nana iya. Aga saba'na namalessi itarima? Nasaba de'na iya manenna rupa tauwe mulle jamai. Pakkulingi. Magiro biasa engka pakkasiwiang, engka wettu marommo malessi natarima Puang Allah Ta'ala paddoangengnge dibanding waktu-waktu yang lain. Ternyata salah satu sebabnya nasaba iyaro wettue, Pak, makurang tau jamai. Makurang to papolei. Contoh. Contoh yang biasa kami angkat, biasa narampengki to panritata. Aga saba'na, Pak, namalessi itarima paddoangenna tu, Pak, narekko massempajang tahajud? Kenapa orang-orang yang bangun tahajud itu justru cenderung doanya lebih cepat di hadapan Allah? Nasaba de'na iya manenna rupa tau, Pak, mampu bangkit untuk mengetuk pintu-pintu rahmatnya Allah pada saat itu. Makanya Allah mengatakan di dalam surat As-Sajdah, "Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khaufa." Engka memang tutu tau, Pak. Ada orang di antara kalian, "Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum." Engka metto tau, Pak. Mereka berusaha menjauhkan lambungnya dari tempat tidurnya hanya untuk berdoa kepada Allah. Siapa itu? Orang-orang yang bangun salat tahajud. To iya engkae moto massempajang wenni. Makanya doa orang salat tahajud itu cepat diijabah oleh Allah. Nasaba magai jarang orang yang bisa lakukan. Majarang to papolei. Yang kedua, doanya orang-orang yang terzolimi. To iya engkai go bawa pau malessi ladde doang itu. Iyanatu saba'na taparajakka dampeng, iyanatu saba'na yeko engka to biasa mapeddi ati gara-gara idi, Pak. Namo de' nillau doangki masolang. Tapi yeko engka tau pura solangi atinna, Pak, nasappuru'i arona wekka tellu nakkeda, "E Puang, idi'mi walai," malessi masolang itu makke itu. Magai? Nasaba orang yang terzolimi itu, Pak, cepat doanya diijabah oleh Allah. Makanya aja tawarani go bawang itu. Sekecil apapun kita untuk menzalimi oleh orang, jangan. Nasaba magai, Pak? Namo de' nillau doang to makitu, nasappuru bawang arona wekka tellu, nappa natokeng lalang ati makkeda, "Idi mani tu Puang," masolang to makitu. Bahayanya, Pak, hal-hal seperti itu. Makanya kita mesti waspada. Akkali tutuki. Iyena gunana pakkasiwiatta he. Iyena sininna pappidecetta gunana. Nasaba yekko siengkanni masena Puangnge, Pak, mattuju-tuju lalenni sininna gau-gauta. Ampe-ampeta mancaji mase. Ila matatta mancaji laleng pammase, werekkadatta mancaji laleng. Kenapa? Karena nikmatnya ibadah itu sudah menjadi hal yang dekat dengan kita. Ini kisah nyata, Pak. Sebab macawe tamat tuh. Ini kisah nyata, Pak. Engka ciddi anak-anak, anak ini kebetulan terlahir dari seorang pemimpin. Ambo'na tokki pangka. Iyero anana'e, Pak, yale sara ri ambo'na naibawa lo magguru. Metta magguru ri to panritae, Pak. Anana makanja, ampe-ampena makessing, mapato okko gurunna. Mettani monro magguru, nakkedana gurunna, "E anakku, kafaka anka ma la tudris." Urasa nak genne'ni tu sininna aggurakku ri sesemu. Genne'ni nak. Pada laona sininna paddissengeng iya engke wappunnai nak, samanna upalettekeng maneng. Jadi makkedai gurunna, "Kega naseng makanja narekko ko lisuno? Apa nasamanna mala manenni paddissengekku." Nasaba iya anana'e, Pak, anana mapato, iyewe anana'e anana mapato, Pak, nengkalinga adanna gurunna. Tapi iyero melona madde lapong anana, nasaba anana mapato, anana tokki pangka tomatoanna, anak seorang raja yang punya ilmu dari seorang ulama, melona madde, Pak, yassuro molli jolo ko guru, loko memang. Engka mopa guru addewa lekko, wallupaiwi. Ettamu Pak Guru, ternyata engka mopa guru acciddi dewa lekko. Aga iro? Yolli madeceng-deceng lapong anana, Pak. Nasaba anana mapato, tudang ki olona gurunna. Nakkeda gurunna, "E anak, ettamu na upagguru samanna muwappunnai maneng paddissengekku. Tapi ala deceng, kuingngerangi ciddie aga-aga, nassabari meloka malekko makkukkue." Aga iro, Pak? Iyero lapong anana tempona tudang ki olona gurunna, yalengngi paddissengeng. Aga paddissengeng yalengngi, Pak? Silalona tudang lapong anana, Pak, natappa le ibampai okko gurunna. Ibampai. Degaga marigaga lapong anana naibampa. Laibampa lapong anana, Pak. Dipukul oleh gurunya. Sisenna pura ibampa pole ko gurunna, makkeda gurunna, "Lisuno. Ina tu agguruammu tu." Ke, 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 ke. Mo, lisuno. Engkana tu maggurui. Tacoba, Pak. Nasaba iya anana'e, Pak, to makanja pahanna, mapato, de naprotesi gurunna. De nacairi. Lisu bawang miro lapong anana, Pak. Sampai walhasil, matei ambo'na lapong anana, Pak, otomatis dia yang ganti. Alena sellei ambo'na mancaji to mapparenta. Sisenna mancaji to mapparenta, hari pelantikan, dia minta kepada para pengawalnya, "Aja muakkaka mancaji to mapparenta ri wettu de molli gurukku jolo, ollirakka." Dipanggil gurunya, Pak. Yolli gurunna ero pura peddiri. Engkai gurunna napadangi, "E gurukku, yero biasa tempoku magguru okko idi, mettaka tapagguru, utarima paddissengetta. Saya lama belajar dan menerima ilmuta. Tapi satu ilmu yang paling berkesan, lo runtu'i decenna makkukkue, iyanaritu tagasaka tempoku melo madde. Engka tongenni kanja'na." Nasaba cappuni wettue pakkoni ro jolo. Bisa tambah 2 menit? 2 menit ya, 2 menit. 2 menit terakhir. Makkedai anak gurunna yang sudah jadi raja, "E gurukku, ettaku tapagguru, ilmu yang sangat berkesan itu adalah ketika saya akan meninggalkan tempatmu dan kau memukul aku satu kali. Na degaga salakku ero wettu tapaddirika. Tapi utarima makkeda pole gurukku iye, alhamdulillah utarima tongenni." Makkedani lapong anana ri gurunna yang sudah jadi raja, "Aga hikmana iro biasa aggurangi talekka? Apa hikmah yang saya dapat dari pukulan itu, meskipun saya tidak salah kau pukul? Hari ini saya akan lakukan pesan itu. Apa itu? Makkeda lapong anak-anak mancaji to mapparenta niro, makkeda, ternyata, ternyata de pale nawedding to maggau bawang ri padatta rupa tau. Kita tidak boleh zalim terhadap sesama. Maka saat saya jadi pemimpin, haram bagi saya untuk menzalimi orang-orang yang saya pimpin. Nasaba magi iya napura mulai. Degaga marigaga ka natappa le gasa ka, degaga marigaga ka tappa le paddiri ka. Tapi ternyata saat itu guruku ingin berpesan bahwa sejatinya pelajaran ini kau akan bawa sampai matimu, bahwa sekali-kali orang akan merasa sakit ketika kau zalimi, maka jangan pernah kau berbuat zalim terhadap siapapun, karena kau tidak akan pernah tahu hati siapa yang rusak terhadap orang-orang yang pernah kau zalimi. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.